Nous allons voir la nécessité d'avoir un seul médiateur auprès de Dieu, le Père. Míedza kpɔ vevenyenye na ale nu yi ke tae avuléla ɖeka ɖo la nɔ mía si le fofo la gbɔa, míakpɔ vevenyenye nɛ. Quand il est nécessaire d'avoir un seul médiateur, Ele veve bena míaɖo avuléla ɖeka. Quand il est nécessaire d'avoir un seul médiateur, Ne wòle veve be míaɖo avuléla ɖeka, alors il n'y aura qu'une seule voie, un seul moyen, un seul chemin pour atteindre Dieu le Père. Mɔnukpɔkpɔ ɖeka, emɔ ɖeka ye koe le bena míate ŋu ge ɖe fofoa dzi. Parce qu'il y a un seul médiateur. Elabena avuléla ɖeka pɛ koe le. Ce seul médiateur a été annoncé dès le début de la création de ce monde. Avuléla ɖeka ya wodo ebe ŋugbe tso kaka xixia be gɔmedzedze ke. Quand Dieu, le seul créateur des cieux et de la terre, a déclaré qu'il est le créateur des cieux et de la terre, Eye Mawu yi ke nye dziƒo kple anyigba wɔla ɖe gbeƒã bena eye nye ame yi ke wɔ dziƒo kple anyigba. Et qu'il a déclaré et nous a appris comment il a créé tout ce que la terre renferme, Eye wòfia mi ale yi ke wòwɔ nuwo katã kple anyigba kple nu yiwo katã le dzia. Il nous a dit comment il a créé le premier homme et la première femme. Efia mi ale yi ke wòwɔ amegbetɔ gbãtɔ kple esrɔ̃a nyɔnua. Et de ce couple provient tous ceux qui sont dans le monde aujourd'hui. Eye tso ƒome ya dzia amegbetɔwo katã va dzɔ ɖe anyigba dzi egbea. Praise the Lord. Hallelujah. Et il nous a appris comment Satan a séduit le premier couple. Efia mi ale yi ke abosam ble ƒome gbãtɔ ya. Et ils ont chuté. Eye woge. Dieu a continué de nous dire comment la première population de ce monde a évolué. Eye Mawu yi edzi gblɔ ne mi ale yi ke amegbetɔ ƒomea ame gbãtɔwo dzɔ le anyigba dzi eye woyi edzia, Mawu gblɔe fia mi. Dieu nous a appris comment Nimrod est celui par qui le diable a introduit l'idolâtrie dans ce monde. Mawu fia mi ale yi ke abosam to Nimrod dzi eye wòkɔ trɔ subɔsubɔ va anyigba dzi. Et il nous a appris également que depuis ce moment, puisque Nimrod et sa femme ayant appris que Dieu a promis un médiateur, un sauveur du monde entier, Eye tso gama mea yi ke Mawu fia mi bena Nimrod kple srɔ̃a eyi ke wonya bena Mawu do evi ɖeka ɖe be ŋugbe ame yi ke la nye avuléla kple xixia be ɖela. Ah, ils ont commencé par donner de faux médiateurs, de faux rédempteurs au monde. Tso gama mea wonɔ agbagba dzem nɔ avuléla kple ɖela Tɔwo. Alakpatɔwo nam xixia me. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jusqu'au moment où Nimrod et sa femme aient voulu régner sur le monde entier parce que le monde avait une seule langue en ce moment. Va se ɖe yi me ke Nimrod kple srɔ̃awo va dze agbagba dzi be yewoaɖu fia ɖe anyigba bliboa katã dzi elabena le gama mea amegbetɔwo katã egbe ɖeka koe le woa si. Et les hommes ne savaient pas que c'est le diable, c'est Satan. C'est Satan qui voulait régner sur eux. Eye amegbetɔwo menya bena abosamwoe nye ma dzi be yeaɖu fia ɖe wo dzi o. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Et ils ont accepté ces inspirations sataniques pour chercher à dominer sur le monde entier et former un gouvernement mondial. Eye woda asi ɖe woabe enuwɔna gbegblẽwo dzi ale bena woaɖu fia eye woaɖu fia ɖe xixe bliboa katã yi ke la nɔ ɖeka dzi. Amen. Amen. Comme cela se passe, comme Satan fait des efforts aujourd'hui pour avoir un gouvernement mondial par lequel il va régner sur le monde entier. Abe ale yi ke abosam gale agbagba dzem egbeegbea ale bena yeato xixea dzi eye xixea la nɔ ɖeka ale be ye ate ŋu ɖu fia ɖe xixe bliboa katã dzi. Amen. Amen. Et il va passer par un faux Christ. Un faux Christ, encore appelé Antéchrist, pour tromper le monde entier et régner sur le monde. pour un certain temps. Eye wòato alakpa Kristo yi ke tsia tsitre ɖe Kristo ŋutia, wòato dzi ale be yeaɖu fia ɖe xixe bliboa katã dzi va se ɖe ga ɖe me. Mais le Dieu qui a fait les cieux et la terre est un Dieu d'ordre et de plan. Vɔ gake Mawu yi ke wɔ dziƒo kple anyigba, ɖoɖo kple plan be Mawu ye wònye. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Bon, nous sommes arrivés au Genèse chapitre 11, du verset 10 au verset 32. Là, on nous parle des ancêtres du peuple d'Israël. Míeva ɖo Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ tame wuiɖekɛa mea. Verset 10 à 32. Tso kpukpui amewo lia va se ɖe 32 dzia. Là, on nous parle des ancêtres du peuple d'Israël. Fi ma woƒo nu na mi tso Israel be amegã xoxowo ŋuti. Depuis Abraham jusqu'à Joseph. Tso Abraham dzi va kɔ ɖe Yosef dzi. Amen. Amen. De Genèse chapitre 2, verset 1 à 3. Genèse chapitre 12, verset 1 à 3. Le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ tame wuieve tso kpukpui gbã va kɔ ɖe etɔ̃lia dzia. Puisque Dieu a dispersé le peuple, ayant une seule langue, Dieu les a dispersés et leur a donné différentes langues sur la terre. Eye Mawu kaka amegbetɔ me eye wòna wo gbe vovovovo ɖe anyigba bliboa katã dzia. Maintenant, chaque peuple est parti avec l'idolâtrie, la sorcellerie, etc., etc. Fifia dukɔwo katã wo kaka eye ame sia ame dzo kple trɔ̃subɔsubɔ, adzewɔwɔ, nu vovovovo mawo keŋ. Et il y a une famille dont la Bible parle ici comme ancêtre du peuple d'Israël. Eye ƒome aɖe le yi ke Mawu le nu ƒom ku ɖe eŋuti le teƒe ya abe Israel be amegãwo xoxowo nene. Cette famille a commencé par Sem, l'un des fils de Noé. Ƒome ya dze gɔme tso Sem, ame yi ke nye Noa be vi ɖeka dzi. Amen. Amen. L'un des fils, Noa be viwo dometɔ ɖeka dzi. Amen. Amen. Ok. Genèse chapitre 12, verset 1 à 3, la Bible dit, l'Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de ta patrie et de la maison de ton père, dans le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai. Je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Amen. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ tame wuieve kpukpui gbã va kɔ ɖe etɔ̃lia gblɔ bena, eye Yehowa gblɔ na Abraham bena, ʋu le wò anyigba dzi kple ƒomeawo gbɔ kple fofowò ƒe me, eye nàyi anyigba si mafia wò la dzi. Mawɔ wò dukɔ gã, mawɔ wò dukɔ gã, eye mayra wò. Mana wò ŋkɔ nanyɔ eye nàzu yayra. Mayra ame siwo yra wò, ke ame siwo doa vlo wò la, maƒo fi ade wo, eye le wò me woayra anyigbadziƒomeawo katã le. Amen. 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 Ce qui est intéressant ici, Nu yi ke le vevie le teƒe ya, c'est que Dieu a promis à Abraham de bénir toutes les familles de la terre en lui. Ye nye bena Mawu do ŋugbe na Abraham bena yayra ƒomeawo katã le eya ma me. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ce qui veut dire Eya yi gɔmee nye bena toute personne sur la terre ame sia ame le anyigba dzia qui voudra se reconnecter avec Dieu, yi ke dzi bena yeatrɔ tsaka kple Mawua, avoir Dieu le Créateur comme le Père et Dieu, axɔ Mawu abe etɔ kple Mawua, cette personne doit avoir une connexion avec Abraham. Nene be amea ɖo la kpɔ katsatsa ɖe kple Abraham. Parce que elabena en lui seul, le eya ɖeka mea, Dieu reconnaîtra quelqu'un comme son fils. Mawu ado dzesi ame ɖe abe ye ŋutɔ be vi ene. Tous les hommes sur la terre sont des créatures ou la création de Dieu, mais tous ne sont pas enfants ou fils de Dieu. Amegbetɔwo katã le anyigba dzia wonyi Mawu ƒe nuwɔwɔwo vɔ gake wo katã menyi Mawu ƒe vi o. On devient enfant ou fils. Wova zuna Mawu ƒe vi. Amen. Amen. On peut être une création de Dieu, mais on devient son enfant. Wola te nyi Mawu ƒe nuwɔwɔ vɔ gake wotrɔ va zuna Mawu ƒe vie. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Et les parents d'Abraham aussi étaient des idolâtres. Eye Abraham be dzilawo hã trɔ̃subɔlawoe woke nyi. Comment le sais-je? Nu aleke aleke mewɔ nya? J'ai vu ça dans le livre de Josué au chapitre 23, 24, Mekpɔ le Yosua be agbalẽ ta 22 nea me. Au verset 2 et verset 3, nous allons lire cela. Kpukpui evelia kple etɔ̃lia míaxlẽ nene be nya. Voilà pourquoi la Bible nous dit souvent que Abraham est venu de la Mésopotamie, c'est-à-dire Babylone, parce qu'ils ont quitté là, ils sont dispersés et eux aussi sont arrivés dans là où ils sont arrivés avant d'être appelés par Dieu. Mata ye Biblia gblɔna bena Abraham tso Mesopotamia yi ke nye Babylon elabe afi ma ye wo katã wotso gbɔnɔ hafi ye va do go Mawu ye nye ma. Amen. Amen. La Bible dit dans Josué 24, versets 2 et 3 que Josué dit à tout le peuple d'Israël: Ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël, vos pères Térak, père d'Abraham et père de Nachor, habitaient anciennement de l'autre côté du fleuve et ils servaient d'autres dieux. Je pris votre père Abraham de l'autre côté du fleuve et je lui fis parcourir tout le pays de Canaan. Je multipliai sa postérité et je lui donnai Isaac. Amen. Yosua ta 24 kpukpui evelia kple etɔ̃lia gblɔ bena eye Yosua gblɔ na dukɔ blibo la bena ale Yehowa Israel ƒe Mawu la gblɔ esi tsãtsãtsã la mia fofowo nɔ tɔsisi la ƒe go kemɛ dzi. Tarah, Abraham kple Nahor fofo eye wosubɔ mawu bubuwo. Tete mekplɔ mia fofo Abraham tso tɔsisi la ƒe go kemɛ dzi eye mena wòtsa le Kanaan-nyigba blibo la dzi. Mena viawo dzi ɖe dzi eye metsɔ Isak nɛ. Amen. Amen. L'autre côté de ce fleuve dont il est question, c'est Babylone ou la Mésopotamie. Tɔsisia be go kemɛ dzia ye nye Babylon alo Mesopotamia. Aujourd'hui, c'est l'Iran, l'Irak. Egbea Actuel Iran et actuel Irak. Egbea dumɔ yɔm wole bena Iran kple Irak. Praise the Lord. Alléluia. Amen. Amen. Mais dans le verset, Dieu dit, la Bible dit, la parole sainte a dit que les parents d'Abraham furent des idolâtres. Vɔ gake le ŋɔŋlɔ kɔkɔea mea le Mawu be nya la nua Biblia le nana míele nyanya bena Abraham be dzilawo la trɔ̃subɔlawo hã wonyi. Et comment se fait-il que Dieu a choisi le fils d'un idolâtre? Eye aleke wɔ ye Mawu tia trɔ̃subɔla ɖe be vi? Parce que Dieu a voulu faire perpétuer sa connaissance au monde pour leur salut. Oui, pour son salut. Elabena Mawu dzi be yeana amegbetɔ nadze sii hena yebe ɖeɖekpɔkpɔ. Et j'ai l'histoire d'Abraham, de son enfance, cette histoire, je l'ai. Voilà pourquoi nous, hommes de Dieu, nous devons apprendre, nous devons étudier, nous devons être des chercheurs. J'ai le livre sur la vie d'Abraham, de son enfance jusqu'à son âge, jusqu'au moment où il fut appelé. Praise the Lord. Alléluia. Oui. Abraham be dzidzime ŋutinya ele asinye. Nu ma ta míawo Mawu subɔlawoa mi ɖo la nye ame yiwo ke srɔ̃na nu, ame yiwo ke kplana nu, ame yiwo ke tsana dzina nuwo gɔme sena. Livre ma agbalẽ ma yi ke ƒo nu ku ɖe Abraham ŋuti tso yebe ɖevime kaka va ɖo teƒe ya yi ke Biblia le nu ƒom ku ɖe eŋutia ele asinye. Amen. Amen. Ok. Bien que Abraham, ses parents furent des idolâtres, lui, il n'aimait pas l'idolâtrie. Togbɔ bena Abraham ebe dzilawo nye trɔ̃subɔla, eya melɔ̃na trɔ̃subɔsubɔ be nya o. Il n'aimait pas du tout l'idolâtrie. Eya melɔ̃na trɔ̃subɔsubɔ be nya kura o. Praise the Lord. Alléluia. Mais pour aller vite, nous allons dire que voilà pourquoi Dieu a vu son cœur. Parce que Dieu ne choisit que d'après le cœur de la personne. Eya míate ŋu gblɔ enumake bena Mawua ekpɔ Abraham be dzi ye ta wòtsia ya ma ɖo. Mawu ne la tsia mea, ekpɔna mea be dzi eye wòtsiana nene be ame. Nous avons cette preuve dans le livre de Samuel où David, le petit de ses grands frères, a été choisi parce que Dieu a dit, c'est d'après son cœur que je l'ai choisi. Míate kpɔ kpɔɖeŋu ya le Samuel be agbalẽ me fi yi ke Mawu tsia David la le la, afi ma ye Mawu gblɔ le bena Davida ye tsia elabena ye be dzia esɔ kple ye tɔ. Amen. Amen. Et Dieu a encore dit dans la Bible que Dieu parcourt, les yeux de l'Éternel parcourent sur toute la surface de la terre pour voir le cœur de celui qui sera intègre afin de passer par cette personne et faire des merveilles dans le monde. Biblia gagblɔ bena Mawu le kɔ ebe ŋku le tsa ɖim le anyigba dzi ale bena yeate kpɔ edzi yi ke dzɔ, edzi yi ke le eteƒe ale bena yeatsia nene be dzia atsɔ wɔ nukunu le anyigba bliboa katã dzi. Amen. Amen. Ok. Donc, Dieu, à partir d'Abraham, s'est fait un peuple, s'est créé un peuple. Eya ta tso Abraham dzia Mawu to Abraham dzi wɔ dukɔ na eya ŋutɔ ɖokui. Et ce peuple a pour nom Israël. Eye dukɔ ya be ŋkɔe nye Israël. Amen. Amen. Et depuis ce temps jusqu'à l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ, Eye tso gama me kaka va se ɖe ga yi me ke míaƒetɔ Yesu Kristo va. le seul peuple typique de Dieu est le peuple d'Israël. Mawu be dukɔ ɖeka pɛ yi ke nɔ anyia ye koe nye Israel be dukɔ. Amen. Amen. Mais ainsi le reste, tout le reste qui ne fait pas partie d'Israël, tout le reste, on l'appelle des païens. Nenema ye ame kpɔtɔewo yiwo ke mele Israelviwo dome oa, woyɔna wo be trɔ̃subɔlawo. Amen. Amen. Ils savent tous qu'il existe un Dieu suprême. Wo katã wonya bena Mawu gã ɖeka le. Mais ils ne le connaissent pas comme ils doivent le connaître. Vɔ gake womedze si abe ale yi ke woɖo la dze si ene o. Jusqu'en ce jour. Va se ɖe gbe yi gbe ke. Jusqu'en ce jour. Kaka va se ɖe gbea. Tout le monde sait qu'il y a un Dieu. Ame sia ame nya be Mawu ɖe le. Mais ils ne le connaissent pas comme ils doivent le connaître. Vɔ gake womedze si abe ale yi ke woɖo la dze si ene o. S'ils le connaissent comme ils doivent le connaître, ils sauront comment le servir ou l'adorer. Ne wodze si abe ale yi ke wòdze be woadze si enea, woɖo la nya ale yi ke woawɔ asubɔ eyama. Amen. Amen. C'est ce que Paul a dit, l'apôtre Paul a dit aux Européens la première fois qu'il est rentré dans leur ville Athènes. Nya ma tutu ye apostolo Paulo gblɔ na Europatɔwo yi ke wòyi ɖe woabe anyigba dzia. Il a vu que le peuple a connaissance d'un Dieu suprême qu'ils ne connaissaient pas. Mais ils ont continué à le servir. Ekpɔ bena dukɔ ya nya be Mawu gã ɖe le vɔ gake womenya wobe dzesi o ta la vɔ gake wokpɔtɔ gale subɔm. Comment est-ce qu'ils peuvent l'adorer correctement s'ils ne le connaissent pas? Ne leke wɔ ye wola te ŋu subɔe abe ale yi ke dze ne womedze si ŋutɔ nyuie ɖe o. Savoir que Dieu existe ne suffit pas. Nya anya be Mawu le ya mekpɔ su o. Savoir que Dieu existe veut dire que tu es une création de Dieu. Anya be Mawu lea egɔme nyi bena Mawu be nuwɔwɔ ye nenye. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Bon, voilà pourquoi Dieu s'appelle, hein, ou bien il s'identifie comme le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Mata Mawu yɔna ɖokui bena Jacob be Mawu, Isaac be Mawu, Abraham be Mawu. Amen. Amen. Et notre Seigneur Jésus-Christ lui-même l'a dit dans Matthieu 22, verset 32. Eye míaƒetɔ Yesu Kristo ŋutɔ gblɔ le Mateo ta 23 kpukpui 35 me. Il a dit que notre Dieu, il a dit aux Juifs que Dieu est le Dieu d'Abraham, d'Isaac. Et de Jacob. Yesu gblɔ na Yudatɔwo bena míabe Mawua enye Abraham, Isak kple Yakobo be Mawu. Il est le Dieu des vivants. Enye ame gbagbewo be Mawu. Il n'est pas le Dieu des morts. Menye ame kukuwo be Mawu o. Praise the Lord. Alléluia. Tous ceux qui sont vivants, tous ceux qui ont la vie de Dieu, tous ceux qui ont la vie de Dieu, qui sont des héritiers du royaume du ciel ou du royaume de Dieu, tous ceux-là ont pour Dieu le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Ame yiwo katã Mawu be agbe le wo mea, woawo katã wonyi dziƒo fiaɖuƒea me be domenyilawo, woawo katã wonyi Abraham, Isaac, Yakobo be Mawua, wonye nene be amea tɔ. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Il n'est pas le Dieu des morts, c'est-à-dire ceux qui sont en enfer. Menye ame kukuwo be Mawu o, egɔme nyi bena menye ame yiwo ke le dzota bibia mea be Mawu o. Alléluia. Amen. Un fils reste auprès de son père. Si tu as la vie de Dieu sur cette terre, tu meurs, tu vas chez ton père, le Créateur, dans le ciel. Evia etoa gbɔ ye wònɔna. Nenye bena Mawu be agbe le mewòa, ne le kua, ke ma le ayi tɔwò gbɔ le dziƒofiaɖuƒea me. Amen. Amen. Jésus-Christ nous l'a dit dans l'évangile de Jean. Yesu Kristo gblɔ na mi le Yohanes be nyanyuia me. Il a dit que un fils demeure toujours dans la maison. Egblɔ bena vi la ya kpɔtɔ nɔna aƒea me. Mais un esclave ne demeure pas toujours dans la maison. Vɔ gake kluvi ya menɔna aƒea me ɖaa o. Amen. Amen. Donc à partir de l'appel d'Abraham, Dieu a commencé par s'identifier. Tso Abraham yɔyɔ mea, Mawu tɔ esi dzedze eɖe. Edze vovotete de ɖe eɖokui me. Awɔ eɖokui tɔxɛ yi ke wogagblɔna be ta ekɔ eɖokui ŋuti. Wobe nua le kɔkɔe la gɔme nye be nua la mesɔ kple bubu kpɔtɔewo o. Amen. Amen. Ok, Dieu commence par se singulariser, il commence par se différencier, il commence par se sanctifier devant les hommes. C'est ça. Amen. Amen. Pourquoi? Nu ka ta? Parce que l'objectif de Satan, puisque il n'a pas le pouvoir de la création. Abosam be agbagbadzedze elabena nuwɔwɔ be ŋusẽ mele ya si o. Si Satan avait, ou bien Satan a le pouvoir de la création, ou bien de créer, Nenye be nuwɔwɔ be ŋusẽ ke nɔ Abosam sia, il aura créé un monde avec des êtres qui vont l'adorer et le servir. Ela ke wɔ xixe bubu na ɖokui na nene be amewo ale be woate ŋu asubɔe eye woawɔ dɔ nɛ. Puisqu'il ne peut pas créer des hommes, ne peut pas créer des mondes, alors là, mais voulant être Dieu, être adoré et servi, voilà pourquoi chaque fois, il cherche à prendre la place du vrai Dieu et se faire adorer par les hommes. Esi mate wɔ xixe bubu na ɖokui o, mate wɔ amegbetɔ bubuwo na ɖokui o wa, evɔ gake edzi bena yeanye Mawu ale be amewo nasubɔ ya, eɖo la be fi Mawu be amewo atsɔ wɔ etɔe ale be woasubɔe. Et il leur a créé une multitude de cultes, multitude de dieux, multitude de religions. S'il y a multitude de dieux, il y a multitude de religions. Eye wòwɔ subɔsubɔ geɖe, Mawu geɖe na nene be ameawo. Et ces dieux sont des démons Eye nene be mawuawo nye gbɔgbɔ vɔ̃wo. par lesquels Satan veut régner sur le monde. Yiwo ke dzi Abosam tona be yeaɖu fia ɖe anyigba dzi. Amen. Amen. Dieu serait fautif et digne de condamnation si Mawu la ke da vo eye woabu fɔe nenye bena la multiplicité des religions sur la terre venait de lui. Subɔsubɔ gbogbo yiwo ke le anyigba dzi le xexea mea tso ya ma gbɔ. Dieu serait fautif Mawu la ke xɔ fɔfɔ bu. si il y a des milliers et des milliers de religions sur cette terre. Subɔsubɔ geɖe akpe akpewo le anyigba ya dzi. Toi qui ne sais pas, Wò yi ke menya oa. Tu tu crois seulement qu'il y a l'idolâtrie tel que nous le comprenons, ça aussi, ce n'est pas la compréhension totale de l'idolâtrie. Je viens de le dire. Si ce n'est pas Dieu, selon sa méthode, alors c'est l'idolâtrie. Trɔsubɔsubɔ abe ale yi ke míawo katã míesusu nɛ nene o trɔsubɔsubɔ menye ye koe mɔ ye me ɖe eme fia nenyi bena Mawu. Megbe nye Mawu kple alea ke wòɖoe le ɣeyiɣi ɖe dzi o koa trɔsubɔsubɔe. Amen. Nu ma tae Mawu va gblɔ na Israel-viawo hã le Ezekiel be game be Israel-viwo be mawuwo siwo nye gbɔgbɔ vɔ̃woa, ele wobe dzi me, wobe mawuwo le dzi me na wo. Voilà pourquoi Dieu a dit dans le temps du prophète Ézéchiel que le peuple juif, le peuple d'Israël, leurs idoles se trouvent dans leur cœur. Ce sont des démons. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ok. Parce que Elabena la voie que Dieu a choisie dès le jardin d'Éden pour sauver l'humanité, c'est la voie de ce fils qu'une femme va naître ou engendrer. Mɔ ɖeka yi ke Mawu tia tso keke Eden bɔ mea, ye nye mɔ ɖeka yi ke die nyɔnu yi vi yi ke nyɔnu la dzi eye amegbetɔ katã la subɔ. Mais j'ai dit que c'est un Dieu de plan, un Dieu d'ordre. Vɔ gake megblɔ bena Mawu nyi ɖoɖo kple plan be Mawu. Alors, il a un temps pour toutes choses. Ta game le ɣeyiɣi li na nuwo katã. Le temps pour que ce fils soit né. Ɣeyiɣi bena ɖevi ya le woadzi. Avant l'arrivée de ce temps, Dieu doit conduire le monde d'une certaine manière vers la connaissance de ce fils. Hafi woava dzi nene be ɖevia, Mawu ɖo la kplɔ xexea me ɖo ɖe bena amegbetɔ katã be dzi natrɔ ɖe nene be ɖevi yi ke wola va dzia gbɔ. Voilà pourquoi le livre de Galates nous a dit, Galates chapitre 4, versets 4 et 5, nous a dit que au temps fixé, ce fils est né, qui est Jésus-Christ. Donc il y avait un temps prévu par Dieu pour la naissance de ce fils. Et quand le temps fut accompli, alors là, ce fils, qui est Jésus-Christ, est né. Mata Galatia ga ta 4 kpukpui ame 4 kple 5lia gblɔ bena le game yi ke dzia dzia wodzi nene be ɖevia Mawu ɖo game ɖe tutu yi ke yewo la va dzi ɖevia eye yi ke game ma sua nene be via wodzi. Dieu est unique. Mawu ɖeka pɛ koe le. Aujourd'hui, toutes les religions adorent leur Dieu, leur propre Dieu. Chaque religion un Dieu. Egbea subɔsubɔ geɖe yiwo ke lia wo katã wosubɔna woabe Mawu. Praise the Lord. Alléluia. Tu peux avoir ton doctorat en religion. Hein? Bon, mi le gbɔgblɔm bena anya nu ku ɖe religion subɔsubɔ vovovowo ŋutia enye nuwo srɔ̃na le suku. Bɔbɔe ɖe ne le de school le université ya la te ŋutia be yeasrɔ̃ nu yi woyɔna be géographie, la te be yeasrɔ̃ anthropologie, la te be yeasrɔ̃ médecine, anyi dɔkita anɔ abitu na amewo alo anɔ dɔ da na amewo. La te dzo be yeasrɔ̃ subɔsubɔ ƒomevi vovo yiwo ke le xexea mea yeasrɔ̃ nenem be nua eye agbalẽwo li gbãgbã ku ɖe subɔsubɔ ƒomevi vovovowo religion mɔ yiwo ke le xexea mea agbalẽwo li ku ɖe eŋuti gbãgbã. Wo dometɔ vevitɔ ɖeka le asinye eye mianya be subɔsubɔwo sɔgbɔ eye wofia nu ku ɖe ɖe sia ɖe kple woƒe xɔse kple woƒe nuwɔna ni ɖe sia ɖe ŋuti. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Ta meɖeko mi tso ko va nɔna enu ƒom le ayaʋalawo dzi ko abe he míele me se vivia. Très bien. Ok. Donc Dieu est unique. Mawu ɖeka pɛ koe le. Amen. Amen. Donc ce n'est pas lui qui a créé toutes les autres religions. Menye ya mae ɖo subɔsubɔ kpɔtɔea yiwo ke lia menye ya mae ɖo. Parce que chacune d'elles a son propre Dieu. Elabena subɔsubɔ ɖe sia ɖe ɖo ye ŋutɔ be Mawu. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi j'ai dit Mata eme gblɔ bena Dieu serait fautif et il sera digne d'être condamné quand c'est lui qui a créé toutes les religions. Woabu fɔ Mawu nenye bena ya ye wɔ subɔsubɔ kpɔtɔea yiwo katã lia. Ce qui veut dire encore Eya gɔme koe ganyi bena qu'il ne peut avoir qu'une seule religion ou bien. Oui, qui soit la vraie. En dehors de ça, le reste doit être faux. Subɔsubɔ ɖeka pɛɛ koe la nɔ anyi yi ke la nye nyateƒe ƒe subɔsubɔ. Le eya megbea subɔsubɔ kpɔtɔewo katã alakpa subɔsubɔ yewo nye. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Au temps de Noé, Le Noa be gamea, Dieu a voulu sauver le monde par la repentance qui les conduira à rentrer dans l'arche de Noé. Mawu di bena yeakplɔ dukɔa to dzimetɔtrɔ me eye yeakplɔ wo woage ɖe aɖakaʋua me. Noé a prêché pendant 120 ans. Noa gblɔ mawunya ƒe 120. Blave. Pour que le peuple d'alors se convertisse. Ale bena amegbetɔ yiwo ke nɔ anyi gama mea woatrɔ dzime. Mais ils ont refusé. Vɔ gake wogbe. Et ils en ont eu pour leur compte. Eye wokpɔ. Wova me na wo abe ale yi ke nye ko wɔxɔ eƒe fetu ye wotsrɔ̃ kekeŋ. Après cela, Dieu a choisi Abraham. Le esia megbea Mawu tia Abraham. Alléluia. Amen. Regardez vous-même Nye ŋutɔ mi kpɔ. Comment cette grande différence de culte ou d'adoration entre les différentes religions dans le monde. Nye ŋutɔ mi kpɔ vovototo yiwo ke ne le subɔsubɔ yiwo katã lia vovototo yiwo ke ne le wo katã me keŋ va yia mi kpɔ wo ɖa. Vovototo gã aɖe le subɔsubɔ ha vovovovo yiwo ke lia vovototo ɖe le nenem be subɔsubɔ ŋutɔ me eye ɖe sia ɖea ha ɖe sia ɖe religion ɖe sia ɖe tsia tsitre ɖe nɔvia ŋuti kema ne Mawue ɖo zã nenema ekema tsitretsitsi ɖe ame nɔvi ŋuti ame tɔ mesɔ kple tɔnye oa ke tso Mawu gbɔ nu ma ta Mawu la wòabu fɔe gake yi menye Mawu gbɔ o tso melɔ̃ ɖe nu bubu vovo mɔwo dzi o ta la. Praise the Lord. Hallelujah. Ke fia bena etɔa ɖeka yi koe nye ya eƒe nyateƒe ƒe subɔsubɔ. Wotɔ la te yɔ tɔwo be nyateƒe ƒe subɔsubɔ vɔa Mawu ya tɔa ɖeka ma yi ke ya wɔ da ɖia. Ame kpɔtɔewo yiwo ke gbe aɖakaʋua me ɖoɖoa wometsrɔ̃a elabe le ɣemaɣi mea subɔsubɔ ɖoɖo yi ke Mawu ɖo dzi woato akpɔ ɖeɖea eya nye woaxɔ yeƒe nya yi ke gblɔm yi Noa lea dzi se eye woage ɖe aɖakaʋua me. Praise the Lord. Alléluia. Bon, nous sommes en train de dire que quand on voit cette grande différence entre le culte de chacun de ces dieux, donc de chacune de ces religions, et qui diffère autant, et que chaque religion a de la haine même pour l'autre, parce que ces cultes et ces faits ne sont pas conformes à ce que les uns font. Praise the Lord. Alléluia. Quand on voit tout cela, si c'est Dieu qui a donné cette multiplicité de cultes, d'adoration ou bien de religion, Dieu serait vraiment condamnable. Amen. Amen. Et nous avons parlé de la haine entre les religions. Oui. Praise the Lord. Alléluia. Cela prouve que ce n'est pas Dieu qui a donné la multiplicité. Tout ce grand nombre de religions. Praise the Lord. Alléluia. Et quand nous voyons comment Satan est rusé, hein? Satana dze aɖaŋu ŋutɔ. Oh, il est rusé. Edze aɖaŋu. Permettez-moi de vous dire que quand on voit comment certains, par la ruse, se cachent derrière la philosophie, ne mi kpɔ ale ka ame aɖewo kple ayedzedze wowɔla wo ɖokuiwo ɖe nu yi wo ŋutɔ nɔ yɔyɔm be mouvement philosophique susu me nunya be ɖaŋuɖeɖe be nue wonɔ gbɔgblɔ be me religion yi o. Praise the Lord. Alléluia. Memawo nye sectetɔwo. Wogblɔna be me religion yi wonye o. Vɔ gake ɖe woxɔ se be míawo katã koe li mi medze si yewo. Melchizedek edze si wo. Praise the Lord. Alléluia. Pastor Kristo ya kilo me hã dze si wo. Amen. Amen. Nɔvi lɔlɔtɔwo. Ceux qui se cachent. dans des sectes pernicieuses pour dire qu'ils ne sont pas des religions. Ce sont les plus faux. Pourquoi? Parce que ils se disent des mouvements philosophiques. Seulement des philosophes, des penseurs, etc. Mais je veux leur faire comprendre que j'ai leur statut et règlement intérieur. J'en ai. Je ne parle pas dans l'air. Praise the Lord. Alléluia. J'ai leur grand loge, leur, etc. Ils ont plusieurs noms parce que ça doit être plusieurs. Rose Croix Amok, Grand Loge, franc-maçonnerie, etc., etc. Il y en a plein, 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 plein. Hallelujah. Amen. Ils sont les plus faux. Pourquoi? Parce que dans leur propre statut et règlement intérieur, il est dit que ils font des initiations et ils font des cultes. S'ils disent non, ils n'ont qu'à s'adresser à moi et je leur dirai le numéro de règlement tel, dans tel statut, tel, tel. Et ils disent dans leur statut, dans leur règlement que ils doivent tout faire, tout membre doivent tout faire pour paraître, hein, très très bien devant les hommes. Wole gbɔgblɔm bena ɖe yewo ɖo la wɔ ɖe sia ɖe bena le wo ŋutɔwo be sea me, wo ŋutɔwo be sea le asi ne. Même wo ame yiwo ke le eme, parce que labe leke ko branche wo nɔna ɖi se ne branche, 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 branche aɖe li. Wo ame yiwo katã le branche me, wo katã wole asi ne. Wo be ŋkɔ. Praise the Lord. J'ai même le nom de tous ceux qui sont l'une de leurs branches. C'est étendu sur le Togo. Magnifique, je ne parle pas du monde entier, je parle du Togo. De ceux qui sont dans ce pays. Praise the Lord. Alléluia. Mais puisque mon Dieu n'est pas un Dieu de haine envers ceux qui ne l'adorent pas, c'est un Dieu d'amour. Il veut faire venir, le comprendre et d'abandonner ce qui est mal. Voilà pourquoi je ne hais pas ceux qui sont dans la franc-maçonnerie, les idolâtres, les féticheurs, je ne hais personne. Mon devoir, et je ne viens pas sur les médias pour dire tel, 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 message de dénonciation, dénonciation, c'est pas ce que Dieu m'a dit de faire. Je connais beaucoup de choses, mais je dis simplement le message de Dieu pour que les gens comprennent, pour qu'ils puissent se repentir et venir à Jésus. Alléluia. Míenya nu mawo katã, nkeke nyawo be ŋkɔ, nyawoa be sewo kple nu yiwo. Gake ɖe ame ɖe kpɔ pastor alo nufiala Melchizedek va be le dénonciation me Mawu nya gblɔm. Eye ta wo le aleke, wo le aleke, awo ɖe, nyemele fu wo ɖe, nyemele fu hunɔ ɖe ko, nyemele fu ni ɖe ko, fuléle mele menye o. Lɔlɔ ye le Mawu si wòkɔ sɔsɔ ɖe mee. Eye be ma va gblɔ lɔlɔ be nya na ame mawo hã. Ne woawo hã ne woakpɔ ɖeɖe. Ta nyemate va tsi atsitre ɖe wo ŋuti be ta le kple ale mee menyo, mee wɔ le, ŋke kple tɔmɔ wa. Leke amea dza wɔ hafi ate kpɔ Mawu be lɔlɔa tso nye be agbenɔ kple nuƒoƒoƒo nyewo gbɔe eye wòate ase Mawu gɔme eye wòatrɔ dzime ahava subɔ Mawu nya. Amen. Amen. Nu yiwo mi nya wokpe gake miae me Mawu be mi va gblɔa eya ko mi gblɔna na dukɔwo ne woase nu gɔme. Praise the Lord. Hallelujah. Nyemate le fu hunɔwo ɖi. Leke le alé fu amea vɔ abe amea le ayi ye gbɔ be ava nɔ nya gblɔ nɛ ne le lé fui be ne leke le alé fui hafi abe ye be ne kpɔ ɖeɖe o. Mate dzi be amea ne kpɔ ɖeɖe ne le lé fui o le meɖo susu ɖeke o ɖe nunya ɖeke mele eme o ɖe meɖo nyateƒe hã o. Ne le lé fu honɔ kema wò ya yi be tsɔtsrɔ̃ ko dim le le medzidzi be ne kpɔ agbe o. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Ok. Magblɔ secte tɔwo tɔ ya vi ɖe. Elabe wowla wo ɖokuiwo. Mienya agbalẽwo le wo si. Vɔ woƒe agbalẽawoa, ɖe ɖo la va ɖo degré ɖe hafi ate ɖo accès na agbalẽa ɖe. Ate axlẽ. Le agaya, eya ta wowla wo ɖokuiwo nenema. Míawo míabe Biblia koe. Wobe kɔnuwɔwɔwo hã le wawla me. Naneke mele wawla me le mía gbɔ. Praise the Lord. Hallelujah. Ne nu ya ke wɔm le le nye nu nyui vɔ nye nyateƒea. Woke gblɔ ɖe wobe statue me be amegãmegãwo wo ko yewoaxɔ ɖe yewobe habɔbɔa me. Wowi míekpɔ sectmetɔwo ame kple yewo le eme kpɔa. Míekpɔ ame gblɔewo le sectetɔwo domea. Míma ame gblɔe ɖeke kpɔ go. Ele wobe se statut kple règlement intérieur ame. Praise the Lord. Hallelujah. Wo ne wo dometɔ ɖe va dze koa, egblɔ na matsɔ nia ɖe. Ne yɔ le antenne dzi wòagblɔ be ye tɔa le ye le secta me. Ɛhɛ, mekpɔ womegblɔ na be yewo le me o, yewo le leke o. Evelia, permettez-moi de vous le dire. Nenye be wodi be wonekpɔ be yewo be mouvement philosophique a, menye nu baɖa ɖeke o, leke leke kple wotɔ wa, Biblia ye wotsɔna, yi katã agbalẽwo le wo si womeɖenɛ to ɖa fiana ŋutsu agbalẽa me o. Womenana ame sia ame kpɔna agbalẽ o. Míawo agbalẽ ɖeka koe na ame sia ame. Eʋu ɖeka koe va ɖe ame sia ame. Hallelujah. Amen. Naneke meli míawo la o. Yi ta míewɔna croisade le dutoƒo. Amen. Amen. Womelɔa wobe nuwo le dutoƒo o. Wòawla me koe. Nu ka ta? Praise the living God. Hallelujah. Eye wotsɔna Biblia blena amewo ŋu. Gbãgbɔ miaxɔ se be ta o Biblia me me Mawu ke woagblɔ esi be nya ɖeka vele me ne eɖo afi ɖe kɔa evɔ fifia wodza trɔ miabe susu. Abe gbã miexɔ se be ko wodza trɔ miabe susu. Ɛ kaka atsɔ yi ɖe wobe nu ya ke le wo sia gbɔe. Me geɖewo le eme womekpɔ nya ŋka womenya be Satana ŋutɔŋutɔ yewo le subɔsubɔm le ɖo aɖo degré blatɔ vɔ tɔ̃lia mawo ke ŋgɔe ava nya be a Satana subɔmee le. Gama mea alɔwo katã kple tawo abu ɖe enu me ne Satana ebu ɖe nu me ne vɔ wɔna ɖeke meli o. Dodo le mea sese me me leke le wɔ ge. Na ame ɖe do le eme be yeaƒo ƒo wɔna tuetu woɖi ki nɛ. Praise the Lord. Hallelujah. Nu katã woava gbɔ kpakple Biblia gbɔ, womava gbɔ kple woƒe agbalẽawo. Pourquoi venir auprès de vous avec la Bible et non pas avec leur livre? Pourquoi est-ce qu'ils cachent leur livre? Praise the Lord. Hallelujah. Ils savent que Dieu existe. Mais ils l'appellent une intelligence supérieure. Intelligence. Une intelligence. Des intellectuels qui, dans leur fort intérieur, savent que Dieu existe, mais ne veulent pas dire que Dieu existe. Alors ils disent une intelligence, hein, une intelligence supérieure, une intelligence supérieure. Le pire dans leur doctrine, doctrine, ils croient en la réincarnation. C'est Miramis. Ni tame be dzɔa me, wobe amea gbugbɔ gava dzɔ. Ni tame be ye ɖe futsɔtsɔ woe nye bena ɖe. Enyra ku ŋutɔe nye bena ɖe. Magblɔ ya ne gabu me nyawo le mi la va gblɔ na mi. Enyra ku ŋutɔe nye bena ɖe. Nenye be ɖe wò ametia la gbugbɔ ava dzɔ. Anya be ye dzɔ kpɔ va yi. Anya ebe ye dzɔ kpɔ va yi. Eye nu yi woe dzaka yi wowɔe, nu yi dzɔ le ebe agbe mea, hafi wobe nya la nye nyateƒe. Menya o. Ke ŋka dzie le dza tu agbe nyuitɔ ɖo fia? Ale be agbe wòala nɔ dzɔdzɔ, anɔ dzɔdzɔ, anɔ dzɔdzɔ, anɔ dzɔdzɔ, anɔ dzɔdzɔ ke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 . Ŋusẽ kae le dza trɔ gbugbɔ tsɔ dzɔe? Ŋusẽ ka? Ye le tɔtrɔ ge atrɔ agbugbɔ dzɔe. Nu kae ŋusẽ atrɔ ge nɔ Mawu alo Abosam? Enya ema lo. Elabe nane dza tsɔ ŋusẽ ma na wòle atrɔ va dzɔe ɖe anyigba dzie. Abe ale Mawu gblɔ be yewɔ mí. Ewɔ amegbetɔ alo mema. Eye kɔ ŋusẽ ma na ame wòva dzɔ ɖe anyigba dzi. Nu kae dza tsɔ ɖe wòagbugbɔ adzɔ? Ye nua mete ŋu gblɔ nɛ na wobe ame wole fi ma womenya ame kawo nye ku tsã hafi va dzɔ womenya o lo. Fifia ne le va dzɔ fia ne va trɔ zu ganke yi gavɔ̃ɖi ɖe edzi tsɔ wu le gatrɔ dzɔ le gazu ame yi ke ganyra ɖe edzi tsɔ wu keke le yi nenema ɖe seɖoƒe la nɔ gbugbɔ wobe gbugbɔ gadzɔa. Leke amea wɔ gafia te anyo ɖe dzi ne nye be menya o, vɔ womenya na o, wo ŋutɔ hã womenya o. Ema fia be alakpae. Nunyalawo nyi intellectuelwo nyi, ame butamewo nyi, philosophewo nyi, wone bu tɔme kpɔ be ne menya nya mo. Leke la wɔ? Comment est-ce que tu peux t'améliorer dans la deuxième vie, troisième vie, 2837e vie? Comment est-ce que tu peux t'améliorer si tu n'as aucune connaissance de ta vie antérieure? Hallelujah. Amen. Pour pouvoir s'améliorer maintenant. Parce que j'avais fait tel dans ma première ou 18e vie et j'ai eu telle conséquence. Maintenant que j'ai la réincarnation, cette fois-ci, 19e vie, ah, je ne veux plus commettre. Oh, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mes amis, nɔvi lɔlɔtɔwo, eya míate ŋu gblɔ na mi, culte et initiation. Platon, Socrate, philosophe mawo kple wotɔ wo initiation kawo wɔna. Enye ma. Initiation kple gbe philosophe yiwo ke ŋlɔ agbalẽwo da ɖi wodena suku yia ŋkɔ. Amewo nye initiation kawo wɔna. Wofiana philosophie le université wo me. Initiation kawo wɔna. Wotɔa ɖe subɔsubɔe. Except wobe wowɔ ne amewo nenɔ yewo kpɔm nunyalawoe eye Yesu Kristo Biblia gblɔ bena ɖe ga yi me ke wo be yewo nye nunyala Roma ta gbã. Kpukpui 20 ɖe míegbɔna afi ma hã va ge. Ga yi me ke wole wo ɖokui yɔme nunyalawoa wotrɔ zu ka bometsilawo ema Biblia ye gblɔe. Amen. Amen. Le Mawu be nunya gbɔ ya bometsitsie nye woatɔa. Ta nɔvi lɔlɔtɔwo. Mawu mate nye ame yi ke ta ame ɖeka hã mate ŋu gblɔ be ta Mawu ɖeka ko subɔ míele o. Eh? Enya ya ke gblɔ mi le ibe point yi ke mi dze le ɖe toe nye bena ɖe o mate nɔ religion bubu me. Ah? Ame ɖe hã le bubu me. Ame ɖe hã le bubu kura me. Subɔsubɔ to vo kura. Eye la gblɔ be Mawu ɖeka ko subɔ me alakpae. Amen. Amen. Le sekta me wobe se ɖe gblɔ be ta la tia nɔ religion ɖe kpekpe me le anyigba dzi faa. Sektawo ma lo. Me ɖeke mekpɔ mɔ la gblɔ ne nɔvia be nkata le religion me le mme ti miekpɔna wo le malamewo gbɔ, miekpɔna wo le hunɔwo gbɔ, miekpɔna wo le sektawo me, miekpɔna wo le tsɔtsiwo hã me. Wobɔ ɖe tsɔtsiwo me, megatsɔ wo tsɔtsɔ ɖo diakri kple pastor yiwo sia. Mawu be gbɔgbɔ ne kplɔ wo bɔ ɖe tsɔtsiwo me fia ŋutɔ. Ezu amegã amegãwo ɖe tsɔtsia me. Yewo va trɔ nɛ ɖena gbɔgbɔ kɔkɔea ɖa. Aɖe gbɔgbɔ kɔkɔea ɖa, aɖo control ɖe pastor dzi, akpatse ɖe pastor dzi, etc. etc. Pastor mi ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti he. Amen. Amen. Woyra miawo katã le Yesu Kristo gbagbe la be ŋkɔ dzi. Nous reviendrons la prochaine fois et nous continuerons. Aujourd'hui, nous avons vu pourquoi est-ce que on ne peut pas avoir plusieurs médiateurs, avoir plusieurs religions différentes et prétendre servir ou adorer le même Dieu. Amen.